Lagu si Bingkau, eh. Ye, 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 ye. Abak. Hah? Ndak abak lah. Yo piano tadi. Keyboard. Ah, itulah nyanyi memanggil si Bigau. Oke, kami kini barado, ya, di Pondok Kelapa Selatan. Pondok Kelapa Selatan, kami lagi bakumpua-kumpua, ya, ko namonyo tim si Bigau. Tim si Bigau ko, ya, nampak kapalo gadangnyo adalah Pak, ya. Kalau nan wakianyo Pak Ujang, ya kan? Tukang paimbau si Bigau, si Apan. Ko si Bigaunyo. Dan awak sandiri tukang mandendangan si Bigau supayo datang. Bigau ko dalam bahaso etimologinyo ko adalah, kalau di Sumatera Barat namonyo bigau ko induak dari kondiak atau babi atau ciliang, dalam arti kato pangasuah ciliang. Ciliang ko banyak terdapat di mano-mano saja. Marah. Itu. Dan awak sandiri, jadi kalau urang baburu ko acok jarang nan basobok jo si Bigau. Si Bigau ko, inyo dak tantu di ma lataknyo deh. Di ma nyo lalok dak tantu doh. Ahli bigau nan tahu di ma tampeknyo lalok. Sia nan ahli bigau, Bang? Ahli bigau, wah. Indak. Di ma tampek lalok bigau, Bang? Dia, tampek lalok si Bigau? Menurut artefak-artefak lama, si Bigau ko dapat ditemukan di lambaian tanah. Jadi menurut artefak-artefak apa? Ndak tantu lah. Jadi, menurut artefak-artefak lamo, si Bigau ko barado di Lambaian Tanuang namo e, Pak. Lambaian Sanuang. Kolah. Lambaian Sanuang ko apa, Pak? Lambaian Sanuang ko samo jo batang kalapo mungkin lah. Atau ujuang batang kalapo tu lah lambaian. Sinan lalok si Bigau tu. Si Bigau ko bansaik ko, sangat tak, Bang? Hah? Bansaik, Bang. Si Bigau ko antah bansaik, antah kayo, awak dak tantu nah, sabab lah manah sobok. Lambaian Sanuang. Ah, lalok Lambaian Sanuang berarti bansaik. Kalau kayo di spring bed lalok. Spring bed lalok. Kalau nyo lalok di Lambaian Sanuang, berarti nyo bansaik. Baru panjang. Gasnyo jauah. Hah? Gasnyo jauah. Ya kan? Ah, kemudian si Bigau ko manuruik carito-carito urang nan ado ko. Ah, kaki ko nyo ka, tapak kaki ko ka muko ka bae. Tumitnyo ka muko. Awak kan ka lakang tumik, inyo ka muko. Jadi bajalan baa tu, Bang? Maju bantuak mundur, mundur bantuak maju. Maju bantuak mundur, mundur bantuak maju, kecek siapa? Entah iyo atau indak. Cubo lah langsuang tanyo ka si Bigau. Cubo tanyo langsuang ka si Bigau. Gimana, Angga? Ngerti nggak, Angga? Ya. Ko si Bigau. Nah, ko Bigau lua Sumatera Barat. Bigau balas terang. Bigau balas terang. Nan lah punyo kemajuan. Nan lah ka punyo. Ah, itu. Sekarang kini Bigau milenial. Bigau milenial. Jadi, kalau untuk mamanggia si Bigau tu, nan partamo harus sediakan dulu satu kopi hitam. Nan kaduo, gudang garam merah. Nah, kopi hitam, gudang garam merah, kamudian pipa. Ko nan paralu bana, ya. Korek tu paralu. Ayam, ayam, bawang, bawang, garam, garam, ah, bagadang. Bagadang awak sudah itu. Baru Pak Ujang. Jadi tim si Bigau ko harus punyo pipa. Pipa ko diagiah minyak pamanih. Ya. Musuah dari si Bigau ko ado ko, Bang? Apo musuahnyo? Cinaku. Musuah dari si Bigau adalah cindaku. Cindaku ko samo jo bauak. Ya. Ah. Apo? Inyiak, Bang. Apo, pangasuah harimau. Ah, pangasuah harimau ko cindaku namo ko. Kalau pangasuah ciliang tu namo si Bigau. Ah. Kalau pangasuah induak-induak? Pangasuah induak-induak namonyo, oh, jan. Wih, iyolah, cak urang. Pan ko ado-ado. Ah, jadi ko carito sabananyo carito bagurau-gurau, tapi ma tahu, ma ado batuanyo atau indak, ka ma tahu. Ya, ma tahu. Iyo. Baru Pak Ujang. Ah, jadi disok stang tu. Buliah bigau ko tibo kan. Ah, kalau bigau ko, kalau jokok ko dak muahnyo doh, nyo harus dirokok udang rami lah. Itu tentang si bigau nah penulisan. Kalau di Sumatera Barat ko banyak hal-hal mistik nan ado, ya. Ado si bigau, ado cindaku, ado antu rau-rau. Rau-rau tu apo? Kalau antu rau-rau ko samo jo apo namo ko? Ah, kecek urang Jawa, apo kuntilanak, apo kuntilanak, kuntilanak. Antu ranah tinggi. Apo? Antu paling banyak, yo. Iyo. Ado antu ranah tinggi. Hah? Antu papan, antu rau-rau, iyo, antu parantai. Iyo. Ado, Pak? Siampa. Siampa. Banyak. Tapi kalau awak nan ado ko, kalau disamuan dek antu, tibo abang siampa. Ah, awak siampa. Siampa nan tu rau-rau. Ah, tu. Tubuah siampa? Oh, mah. Bigau. Baik. Hah? Baru barantai. Baru barantai. Di batang beringin tingga. Jadi, itu tadi ya? Antu rau-rau. Antu rau-rau. Ado lagi kecek urang di kampuang namonyo dewa. Wah. Ah, dewa ko kuntilanak. Urang kuntilanak. Itu banyak tentang manusia marantau, Bang. Iyo. Karena nan di kampuang tu banyak hantu. Hantu badai, banyak hantu. Hantu badai. Iyo. Ah, ado hantu surau, hantu aia. Iyo. Hantu banyak, banyak. Tinggal di kampuang tu hantu tinggal. Kan urang lah marantau. Tapi banyak hantu tinggal. Urang lah bi marantau sadonyo. tu tantang hantu-hantu nan ado di kampuang awak. Ya kan? Kadang payah lo mambedanyo ma nan hantu, ma nan urang. Bah. Payah bedanyo. Ya. Bedanya? Iyo, satiok urang, sesuatu, satiok urang punyo pakaro, hantu pulo sadang. Iya. Ya, itulah, payah awak. Jadi, itu sakulumik tantang hantu-hantu nan ado di kampuang awak, ya. Jadi, kok basobok jo hantu tu, bungkuih ciek. Bawa pulang. Lah, tu. Pandai kabek pakai kajai. Kalau paralu, beko dijua ka binatang. Beko dijua ka binatang, naknyo makan binatang tu nyo sudah. Oke lah, ladies and gentlemen. Beko kita. Gentleman tu apa? Ladies and gentlemen, kalau dak ado linggih, pakai se semen, itu artinyo. Baso Solok nah. Lah, itu sajo dulu, pemirsa. Beko kita sambuang liak deh, carito nan lain. Wassalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa subscribe, Bang. Jangan lupa subscribe Beni Budaya GMPS Channel. Yo malah. Like and subscribe. Eh, subscribe bahasa Inggris. Jangan lupa di komen. Jangan lupa komen. Tonton agak lamo. Agak masuk banyak dolar, eh. Gaji kami dari sini. Siap.